Mou ʻalu pē ki tuʻa kātaki ʻo leka ke ʻai ke ʻosi ko e kau sie. Taha, tupenu ē, ua, tolu, mou haʻu heni. Hāʻele mai heni. Hipa mai heni, Solo ē. Haʻu, haʻu, haʻu. Sefo, sai pē. Mou hanga, ka mou mavae ua leva ai. ʻO ʻalu atu ē. Ka mau mou kato. Ko e tupe ā. ʻE toʻo e pilo ʻi ʻolunga ē. ʻIo, toʻo ia ʻe tolu. Hamusi, ki ha pese. koloa pē ke hili pē ke fakamaʻu ia. Ka tau ʻā, ka hāʻele tautolu ka tau toʻo pē he ʻea. He toe toʻo pē ia. ʻAngipo pē ke taʻui ʻo ʻAsa pē ko e ke taʻui sana. ʻAta se ko. ʻOi, ʻoi, ʻalu ke taʻu. ʻOi, ʻoi, ngāue pē ʻolunga, ʻo ke taʻu. ʻOle, ʻai pē ke nau hiki mai pē pea tohoʻi. ʻOle vau. Te mou haʻu, kau ʻalu atu ʻo tohoʻi mai ngaahi tukutuku ai, ʻa e meʻa papa ʻi lalo he tatau. Ē? Ko e nau hiki mai pea ke tukusiʻi mai ngaahi tuku ʻi lalo. Manako mamata. Taimi. Haʻu, tohoʻi mai ko e meʻa. Tohoʻi mai ngaahi. Siʻi mai ngaahi tuku. Mo siʻi mai taimi pē Solo, ē. Tohoʻi mai ngaahi tuku. Tohoʻi mai. Toe hiki, mani, siʻi mai pē. Mo mau tuku ʻi lalo. Mono mai lalo. Tuku mai. Ala mai ke papa, ē. Mo kita tanga ke pehē. Ko hai muʻa? ʻEmeline, fumau mai ʻo ala ke papa, sisi ia. Sio ko papa ko ala to, ala he la. ʻAi puha. Sio, sio, sio. Tuku ʻana pē ko ia ke minu he, ko ʻo ia he papa. Ula he puha e papa. Toʻo pē papa e ka mau ʻalu. ʻOku te lea na ko ha. Ko ia pē, papa. Pē. ʻAi ke mou ʻalu na ʻalu ke te na te tai. ʻIo. Haʻu e tuse. Toʻo e mutu ngā. Ko fakaheka ia meʻa lele haʻata. Ke ʻoua te siʻi haʻu e motuʻa. ʻAi ke hao. Mālō ʻaupito ka. Toe sike. ʻO sa polisi. Mane. ʻIo. ʻIo, mālō, Kolole. Toʻo mai. Look at it. Thank you. Tolo, ʻai ʻo toʻo, ia nge ka. Mo ki tuʻa, ʻo, ki tuʻa. Mo ki tuʻa. Mo laka, mo ki tuʻa. Hanga sia nao. Tuli mo toʻo. Mane ko fē tau ko e tupenu. Mai hini. Tau mai tupenu ko ena. Ka pē ia pē, ka fai tuku tau pē ki mua. Okay, bedtime. Okay, mālō. ʻEi Lea, ʻomai pē muʻa ʻai muʻa ē. ʻAi ʻatā e hala ku. ʻIloa atu. ʻAi ko ia he te vao pē au ē. Hine ʻalu hake ke mo pē ki fakafuofua ki foʻi vaha. Mai ki konga ngatu ke, mai ke. Ko ia, ʻalu hake. ʻAlu hake. Ko ia. Sai. Fakahake pē ki ʻolunga. ʻAi atu mo ke ʻatā e pē ʻalu hake. Fusi atu hine. Ko ia, pausi. Pea ʻai e foʻi monomono, ʻai fusi lalo ke tuʻu ai vaha mane. Ko ia. Peluki atu pē ʻoua ʻe fuʻu ʻai fofola. Line, peluaʻi pē moua. Ko ia, tuku ia ʻi meli. ʻAtu leva Sea ke taʻofi atu Sea. Ko ia, pē ʻuma. Mai, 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 ngatu hala. Mai ki konga ngatu hala, ki konga ngatu sisi ʻo mai. ʻO fai mai ʻo fusi atu ko ē. Ka ʻatā pē ʻalu ʻalu ki. Toʻo mai fuʻu konga tupenu ia. Ka hiki atu pē Sea mane ki ai, ke hao pē ia. ʻIo. ʻAi, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIo. Toʻo atu mai foʻi, mo e meʻa li pē hono ʻi lalo hono vaʻe ē. Ko ia. Ko ia. Tuʻu atu ia. ʻO fē ka. Line. Fai mo ke haʻu ko ʻai e tuku ia. Ko ʻai pē ia ʻo fāsiʻi. Ko ʻai ke fālai, ko ʻai ke ʻai pē loloa. Pelu tolu pē. ʻAi ha mane. Ko hina. ʻOsi pē mo toe pelu ua. ʻAi mane. Toe sia hake ʻi. ʻO ia pea mo pelu mai leva ē ʻo fakahanga mai. ʻAi pelu ua ke ko ia. Ko ia. He ʻe ia ke mei ʻalu ki he, ko e hala ē. Ko ia. Haʻu pē. Sai. ʻIo, mane māku maumau pē. ʻIo, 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 mau, ʻio, mau. Tolo, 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 tolo. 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 Tuku muʻa ke kamata ʻetau fakafāmili. Fāmili ko ʻOsi pea mo e fefine ko Susana. Mo e fale pea ko e tapa pē ke fahu. ʻIo, te kimoutolu kotoa pē, ko e taha ē. Koeʻuhi kae ʻatā ke hoko atu e fatongia ʻo e siasi. Tau hiva ʻi he 545 ʻo e himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Ki Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liu ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Ki Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liu ai. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻo. Ka ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻo, pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Veesi fakaʻosi, neongo pē maumau taʻu e ngoueʻanga. Mate e fakamanu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Ki Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liu ia. Neongo pē maumau e taʻu e ngoueʻanga. Mate ʻa e fakamanu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Ki Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liu ai. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Fai mei ai ʻa e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni mo e ui ki hotau kaungā fononga ko ē, Susana, ʻo tahatahaʻi mai kitautolu. Malu e loto fale ʻo e ʻapi ni. Fakatapu atu ki he fakaʻeiki, Susana. Toka pē muʻa ē. Te fai ʻa taʻu kuo ʻosi atu pea mo e fāmili. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he Sitolo. Ki he husepāniti, ki he ʻofaʻanga. Ki he fāmili. Fakatapu atu ki he fāmili kotoa pē. ʻInoke pea mo Mele. Fakatapu atu ki he fānau. Melele, Mafe. Mo e tokoua. Melini, mo e tehina. Taukei. Nautolu ki heni, nautolu. Kau mai ʻa e ʻofa pea mei he ʻotu muli na. Pea ʻe fakatapu atu. Kāinga ʻofa kātoa pē. ʻOku kau fakataha he pongipongi ni. ʻOku ou hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu. Kae ke mo hifo he kele ʻo Haʻa Takalaua. Fakafofonga atu e tataki ʻo e fāmili kuo ʻosi. ʻO e fāmili pea mo e pekia. Fāmili. Ko ʻetau pongipongi kuo ʻosi eni. Pea mo Susana. ʻAho ni naʻe fai ki ai ʻetau teu. ʻI he ngāue ke piki ki ai he ʻaho ni. Fai ia pea mo e fiefia. Fai ia ke mahino. Ko eni ko ʻetau ʻofa ki Susana. Fai ia ke mahino ʻoku tau hoko atu e fononga, ʻoku tau hoko atu pea mo e fononga. Fāmili ʻoku feʻofoʻofani. Fāmili ʻoku melino. Fāmili pē ʻoku masiva. ʻO fai pē meʻa ʻoku tau lava. ʻI he tokoni mai hotau ʻEiki. Fāmili ʻoku tonu ke kātaki. Fakamolemole. Hai, ʻa ia ʻe tau ʻofa. Tau kaungā fononga ko eni. Hai, ʻa ia. ʻA ia tauhi hotau ʻOtua. Ko e ʻOtua moʻui. ʻIo, ʻoku kau mai tau. Tuku ke u lau atu e folofola ko ē. Tataki atu e lotu. ʻAmanaki ke tau fai. Folofola maheni pē eni. Saame. Hono 100. 100 e ngaahi Saame. Fakamatala pē folofola ia ʻiate ia pē. Tuku pē tokoni ia. Fakahoko hotau fatongia ʻi he ʻaho ni. ʻOku mavava ki he ʻOtua ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ke fiefia. Hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa. Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua. ʻE ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana. Sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā ʻi he fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia. Fakamālō ki hono huafa. Lelei ʻa Sihova. Taʻengata ʻa e ʻofa. ʻOtua Māfimafi mo taʻengata. ʻa e ʻAfiona. ʻIkai hano ua, pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe tatau. ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona ia. ʻOtua māʻoniʻoni. ʻE ʻoku moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻA e Tamai, ko e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e toko tolu ka ko e tahaʻi ʻOtua. Kamataʻanga. Teʻeki ke ʻi ai ha meʻa. Talamai ko ia ia ʻa e ʻAfiona ia. Ko hoʻo folofola. Folofola ia ʻoku moʻui. Naʻa ke folofola pē. Naʻa ke folofola pē. Folofola pē pea tuʻu e ʻunivēsi ko eni. Folofola pē pea tuʻu e meʻa kotoa pē. Fakafonu ʻaki e ʻunivēsi ko eni. Kau ai ʻa kimautolu, ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Naʻa ke ngaohi kimautolu. ʻĪmisi pea mo e tatau ʻo e ʻAfiona. Pongipongi ni ʻoku mau fakafetaʻi atu e folofola ʻoku mau fanongoa. ʻE fakamanatu mai ʻe he tangata fau Saame, mou mavava ki he ʻOtua ʻi he ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ki he fiefia. Sihova ia homau ʻOtua. ʻAfiona ia naʻa ke ngaohi kimautolu. Mautolu ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Kakai kimautolu ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi atu. Lea mai ʻa hoʻo folofola. ʻAfio mai, haʻo ʻoku mau fai. Neongo ʻoku ke hā ke funga pē ke uma mai loʻimata. Fakaʻau mai hoʻo folofola, tauhi ʻa Sihova ki he fiefia. Ko Sihova ia homou ʻOtua. Ko kimoutolu ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ko e kakai kimautolu ʻa e ʻAfiona. Ko e sipi ʻoku fafanga ʻe hoʻo ʻAfio. ʻOtua Māfimafi. ʻAho ni. Mau fakamoʻoni kotoa pē ko e ʻOtua lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Tolonga hoʻo ʻaloʻofa taʻengata pea ʻoku kei tuʻumaʻu hoʻo ngaahi palōmesi. Lau ʻi toʻu tangata ia. Neongo hiki atu homau konga fononga. ʻE tuku ʻe homau ngaahi husepāniti, fānau. Neongo ʻe hiki atu homau ngaahi husepāniti, kae tuku mai ʻa e uaifi pea mo e fānau. Pe ko hai ʻoku muʻomuʻa atu he hala fononga fakatatau ki he ui ʻa e ʻAfiona. Ke tuʻutai ʻa hoʻo ʻAfiona, ʻOtua, ʻoku mau falala ki ai. Tau ai pē ʻa e ʻAfiona ia, ʻa e ʻaho ni. ʻE pehē ai pē ia ʻo taʻengata. ʻAfio mai ʻOtua, ko e tuʻutuʻu eni naʻe fai, fai pē he tangata. Tulituli pē ke fakakakato homau fatongia, fakatatau ki he ui māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ngaahi ni kuo ke ui ki homau loto fale. Fahu ē. Ne meʻa hē ke fai e fakalāngilangi. Kuo ua lolo e fāmili. Husepāniti ē. Mo kimautolu kotoa pē. Fakatahataha mai, fai e fakamāvae fakaʻosi ʻa e fāmili. Siʻi kaunanga kuo ke ui. Fakaʻatā e fanga ki he siasi ke hoko atu. Ko e kalama fakamāvae ʻo e ʻaho ni. ʻOtua, mau ʻOtua. ʻOmi ha ivi ke tokoni mai. ʻAfio mai. ʻA e kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili. Ke mau fakahoko e fatongia, ʻo ala lava he ʻaho ni, hahakihiʻi, falai mai ʻoku mau piki ki ai, faiva mo e fiefia. Ke mau fai atu ia ki he ʻAfiona. Ko e ui ʻa e ʻAfiona kuo fai, hā ha ngāue te mau fai he ʻaho ni, fai fiefia ia. Mau fakamoʻoni ko koe, naʻa ke ngaohi kimautolu. Ko e kakai kimautolu ʻa e ʻAfiona. Neongo e taʻefievete fononga ʻoku mau fai he maama ko eni mo e fakaʻofoʻofa. Fuʻu maama ko eni naʻe teu ʻe he ʻAfiona. ʻOua naʻa ngalo ko e meʻa kimautolu ʻa ho ʻAfio. Pea ko e ʻaho ni ia, ʻo holoholoʻi ki homau loʻimata. ʻO tuku ke tau fononga mo koe. Fakakakato e fatongia e ʻaho ni. ʻIo mai ki he kau tangataʻeiki faifekau pea mo e siasi. Toutou ʻa e ʻapi ni ke fakakakato. Kamata e ouau e fakamāvae pea mo hoʻo kaunanga. ʻEiki, fai tāpuekina mai. Tāpuekina fakataha kimautolu, fāmili, kau tangataʻeiki faifekau mo e siasi. Pea ki he ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. ʻE lava ke lelei homau fatongia, kaunanga kuo ke ui. Heno mau kei tauhi ʻa e ʻAfiona, tauhi fiefia. Ko koe naʻa ke ngaohi kimautolu, ko koe ke fai homau tauhi. Ke ke ʻafio ko e ʻOtua lelei. Hoko atu ʻetau fononga pea mo e toenga e fāmili. Fakaʻau ʻa e lotu mo e tautapa ʻoku mau fai. Ko e kotoa pē ngaahi mālohi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi naʻa ke akoʻi mai. Pau ke mau ka lotu, pea ke mau pehē: Mau Tamai ʻi hēvani, ʻa fā, kau mai, fai, ko ia ʻi langi, ʻe ko fā. Ko mai ʻaho ni, mau kai, mai. Fakamolemole mau ʻa e hā. ʻE mau fakamolemole ʻa e tau tau fakamolemole. ʻOua naʻa fakamolemole ʻa e tau. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu ʻa hoʻo ʻofa kiate kimautolu pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻAlo. Ko e mole pē fahu he, ʻe aʻu atu ki he fakaʻeiki. ʻOku atu ʻo te laki, ʻe aʻu mai siasi. ʻAlo. ʻIo. ʻOku ou leva ki he fakaʻeiki. ʻE, ha toenga. ʻE, fakaʻeiki. Hoko atu pē, fakaʻeiki. Mālō. ʻAve ka. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻo ʻafaki ki he pō ni. Kole pē Lapota, ʻe te u motuʻa, ʻoku muʻa faingamālie ko eni ke fai atu e siasi ha tau failotu. Kole ke kamata ʻetau lotu pea mo ʻetau fakafetaʻi he fakamāvae mo e kaunanga ko eni. ʻA ko ʻetau hiva ʻi he 400 e himi. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala e peau. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi taʻelotu ē kae kātoanga ia. Fafala fua Lasalosi mo nofo ki he kaia. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi taʻelotu ē kae kātoanga ia. Fafala fua Lasalosi mo nofo ki he kaia. Ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. ʻA kovi nai ʻa e talamoka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. ʻA kovi nai ʻa e talamoka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Fakamolemole, tau hiva he veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻāʻālonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē. loto ke fakaongo ʻi he feohi ʻoku tau fai ʻi he houa ko eni. Toʻo ia pea mei he tohi Fakahā 2 ʻo e vahe, te u kamata lau pea mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki he 4 ʻo e konga. Fakahā vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 4, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Tohi ki he ʻāngelo ʻa e siasi ʻi ʻEfesō, ʻo pehē: Ko eni ʻa e folofola ʻa e tokotaha ʻa ia ʻoku ne kuku ʻa e feituʻu ʻe fitu ʻi hono nima toʻomataʻu, ʻa ia ʻoku ne hāʻele ʻi he lotolotonga ʻo e tuʻunga maama ʻe koula ʻe fitu. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, ʻa hoʻo fakaongosia, mo hoʻo kātaki, mo e ʻikai te ke makātakiʻi ʻa e kovi, pea mo hoʻo sivi ʻa kinautolu ʻoku taukave ko e ʻaposetolo ʻa kinautolu. Ka ʻoku ʻikai, ʻoku ke ʻilo tā ko e koto loi. Pea ʻoku ke kei kātaki pē, pea kuo ke fua kavenga koeʻuhi ko hoku hingoa, ʻo ʻikai te ke fiu. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe, ko hoʻo hiki mei hoʻo ʻuluaki ʻofa. ʻE tau ngata mei ai. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻaʻana ʻa e fokotuʻutuʻu mo e palani ʻo e meʻa kotoa pē ki he fononga ʻoku tau fai kau ai ʻaho ni. Fakatapu ki he fahu mo houʻeiki, pehē ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu kia Pekia Sosefina Kelefesia Taukitoku ʻAli. Fakatapu ki he uitou ʻIsitolo, pehē ki he fānau. Tapu ki he faifekau, pehē ki he siasi. Fakatapu ki he ongo fāmili, pehē ki he kāinga ʻofa kotoa ʻoku tau ʻi heni ke fai ʻetau tatau fakaʻosi ʻi siʻi kaunanga ni. Pea ʻoku ou kole, fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu, kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke u fai pē ha kiʻi fakalotolahi mei he folofola naʻe lau. Ko e fakakaukau ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku koviʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku koviʻia ai ʻa e ʻOtua. Toʻo pē ia mei he lēsoni ʻe lau, Fakahā vahe 2 pea ko e veesi 4. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe, ko hoʻo hiki mei he ʻuluaki ʻofa. Talanoa ʻa e lēsoni naʻe lau, tohi Fakahā, ki he meʻa naʻe fakahā ʻe he Laumālie kia Sione ʻi he kiʻi motu maka ko eni Pātimosi, ke ne fakahaaʻi ki he ngaahi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Minu. Pea ko e ʻuluaki siasi eni, ʻa ia ko e kiʻi siasi ko ē ʻi ʻEfesō. Pea ko e fekau eni naʻe tala ke ne hanga ʻo fakahoko. ʻI he veesi 2 ʻoku ʻasi ai e fakakaukau ko ia, ʻa e ngaahi meʻa naʻe tala. ʻOku ou ʻilo pē hoʻo ngaahi ngāue, mo hoʻo fakaongosia, mo hoʻo kātaki, mo e ʻikai te ke makātakiʻi ʻa e kau faikovi, mo hoʻo sivi ʻo ʻilo ʻa e kau palōfita loi. Pea kuo ke kei kātaki he fua kavenga, koeʻuhi ko hoku huafa. Pea ko e veesi 4 leva eni, tefito ai e fakakaukau. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe, ko hoʻo hiki mei hoʻo ʻuluaki ʻofa. Kapau te tau fehuʻi, ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻuluaki ʻofa, pe ko e hā ʻa e ʻuluaki ʻofa? ʻOku ou tui mahino ʻaupito, ʻuluaki, ko e ʻuluaki taimi ko ia ʻo ʻete fuofua feʻiloaki ai mo e ʻEiki. Pe ko e taimi ko ē te tali ʻa Sīsū ki heʻete moʻui. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni. ʻI ai e faʻahinga ʻofa makehe ki he ʻEiki. Faʻahinga māfana makehe. Ko ʻene toki hoko ia ki heʻete moʻui. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi faʻahinga ongoʻi makehe ʻaupito. ʻIkai te te toe fakamahuʻingaʻi kita ha meʻa, ʻuluaki pē ʻa e ʻEiki. ʻI ai mo e faʻahinga loto hohoi. ʻIkai toe loto ke motu ʻete feohi mo e ʻEiki. Te u fai pē kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. 1975 naʻa ku lele atu ai ki Nuʻusila. Pea naʻa ku ʻalu ʻo nofo ʻi Manurewa. Maʻu ʻeku ngāue ki Newmarket. Pea ko ʻeku ʻalu ko ē ki Newmarket te u tuli e pasi ko ē 7. Ko e pasi he motorway, vave. Ka kuo pau ke u teuteu au kimuʻa, ʻai mo ʻeku lunch. Pea u lue lalo ai meimei miniti ʻe 15 ki he tauʻanga pasi. Taimi momoko eni, ko Maʻasi eni, vaʻe taimi eni Maʻasi. Pea faifai ko e efiafi ʻe taha fai ʻeku lautohi. Teʻeki ai ke u fuʻu mahinoʻi ʻe au ia. Ko e lau folofola pē, ka teʻeki ai ke u fakapapauʻi. He ko e toki kau mai ia ki he fakakaukau ko eni ʻo e siasi ko eni Tokaikolo. Pea efiafi ʻe taha, ko u fai ʻeku lotu. Kole ki he ʻEiki. Ko ʻeku lotu, ʻuhinga ʻeku lotu, ko ʻeku tesi pe ʻoku moʻoni koā ʻa e ʻOtua. Pea u kole ki he ʻEiki ke ne fafangu au he 4 hengihengi. Te u ʻā ʻo teuteu ʻai ʻeku lunch. Pea ʻosi, ka te u lue lalo ke tulituli e pasi. Ka u tō leva e uasi ʻo tuʻu he tēpile ko ē ki loki, pea u mohe. Ka kuo fō ko e foʻi tatangi ko ē hangē pehē mai pē ta tuʻu ki ʻolunga. Ka kuo ʻā hake ko ia, ko e ongoʻi ia e faʻahinga ongo kehe, tūtūkina. Ko ʻeku toki ongoʻi e faʻahinga ongo. Pea maʻu e maama mahino kiate au ʻa e meʻa naʻa ku tūlutu hifo. Lotu, tangi ko ē mo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakapapauʻi eni tā ko e ʻOtua moʻui koe, ʻOtua moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko e faʻahinga ongo pehē ʻete feohi mo e ʻEiki, makehe pē. Hangē ko e talanoa ʻoku ou fai. Ua, kuo pau ke te ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa, loto, ʻatamai, laumālie. Ko e foʻi tali ena naʻe fai ʻe Sīsū ko ē ki he fehuʻi ko ē. Ko e hā, pe ko e tuʻutuʻuni fē ʻoku māʻolunga ange ke fai. Pea ko e tafaʻaki ia ko ia ʻo e ʻuluaki ʻofa. Kuo pau ke fai kotoa, kotoa ʻete moʻui. Ko e ngaahi fakaʻilonga eni ʻo ʻete maʻu ko ia ʻa e ʻuluaki ʻofa. Kamata leva ke te fehiʻa, ʻikai ke te toe fie fai angahala. Fehiʻa ke toe fanongo ki he meʻa ko e kapekape. Fehiʻa ke te toe fanongo ki ha talanoa tukuhifo. Kamata ke te moʻui fakaʻehiʻehi. Manako ke lau e folofola. Manako ke ʻalu ki he ngaahi feohi fakalaumālie kotoa pē. Ko e taimi kimuʻa naʻa te filifili pē. Malanga pē pea ngata ai, ako hio ʻikai. Ngaahi houalotu kehekehe. Ko e taimi ko eni ʻuluaki ʻofa, te hohoi kita ki he feohi kotoa pē ʻoku fai. ʻIkai ke ngata ai, moʻui talangofua mo taliangi. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku tala he siasi, pau ke talangofua pea taliangi. Ko e hā ha meʻa ʻoku tala he kolo, pe ko e fonua, pe ko e ngāueʻanga, pe ko e hā pē ha meʻa. Meʻa ko e talangofua mo e taliangi. ʻIkai ke ngata ai, ʻalu hake foʻi fakaʻamu ia, ke te hangē mai pē ko Sīsū. Mālie ia, ko e moʻoni ia. ʻIkai ke ngata ai, te loto leva ke te kau hono talaki ʻa e kosipeli. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e foʻi ʻofa foʻou ia ki hoto kaungā Kalisitiane. Taimi kimuʻa, ko e ʻofa loi, ko e hangē ko e lau malimali ʻa Nifotea. Ko e taimi ia ko eni tehe ia. ʻOfa moʻoni. Te fetaulaki mo ia, lulululu, fiefia, hā pē ha meʻa, sītuʻa kei fai pē. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ne toe ueʻi foki e loto hoto kaungāʻapi ʻaki ʻete foʻi moʻui ko ia. Ngāue e loto e kaungāʻapi, nau sio, ʻoi, sio kehe ʻaupito pē. Ko ʻanehafi, naʻe ʻikai ke tau fuʻu vā lelei, ko e kehe ʻaupito eni. Ko e kiʻi meʻa, mono mai, kiʻi meʻa, mono mai. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku manako e sōsaieti ke ngāueʻaki kita. Pehē pē ki he siasi, ngāueʻanga, fonua. Koeʻuhi ko ʻete foʻi moʻui. Ko e fehuʻi ʻoku hoko. Ko e hā ʻoku mole ai ʻa ʻete ʻuluaki ʻofa? ʻE ʻi ai e tali ʻa e niʻihi ʻe pehē ni, koeʻuhi ko ʻete taʻelaufolofola. Pehē ʻe niʻihi, koeʻuhi ko ʻete taʻefaʻalotu lilo. Pehē ʻe niʻihi ko ʻete taʻefieʻalu ko ē ki he ngaahi feohi fakalaumālie. Pehē ʻe niʻihi, ko ʻete taʻekau he potungāue talavou. Pehē ʻe niʻihi ko e ʻikai ke te fai ha meʻa ko e foaki. Pe ko e fai e meʻa ko e vahe hongofulu. Pehē ʻe niʻihi ko e taʻefieʻalu ki he lotu. Taʻefiefai e ngaahi tuʻutuʻuni. Taʻefiekau he ʻaukai. Taʻefiekau ke malanga pe akonaki. Mo e hā fua, mo e hā fua. Ko e tali ia ʻa e niʻihi. Ko e tali ki ai ʻikai. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko eni ia, ʻoku hangē pē ia ha efu ʻoku pipiki heʻete moʻui. Ko e taimi pē ko ē ʻe fai ai ʻete kaukau fafai pē, maʻa ia. ʻA e ʻū meʻa ko eni fakalau. Ko e tali ko ē ʻoku totonu. Ko e hā koā ʻoku mole ai ʻete ʻuluaki ʻofa, ko e tali eni ʻoku totonu, ko e mole meiate kita ʻa e toe fiemaʻu ko ē ʻo e ʻOtua. Mole meiate kita. Māʻolunga ange ʻete fiemaʻu ia ʻaʻatā ʻi he ʻOtua. Māʻolunga ange ʻete fiemaʻu ko ē ki heʻete teuteu hoto sino. Laka ange ia. Ke ʻuluaki tokanga kita ki ai. Māʻolunga ange ʻete fiemaʻu hoto uʻa. Meʻa ko e kai. Ka taʻe ʻi ai ha kiki ia kuo lāunga kuo hanu. Māʻolunga ange ʻete fiemaʻu ko ia ki hoto kakano. Fakatopono hoto fuʻu kakano. Poʻuli, ʻikai te te lava mālōlō. ʻAlu holo he inu kava Tonga. ʻAlu ki he nai kalapu mo e hā fua. ʻIkai ke manonga fuʻu foʻi uʻa. Māʻolunga ange fiemaʻu hoto fāmili ʻi he ʻOtua. Pe ko hono toe fakanounou, māʻolunga ange meʻa kotoa pē kiate kita ʻi he ʻOtua. Naʻe lea Senituli Koloi naʻe pehē, ka aʻu atu ki ha taimi, pe ko ha ʻaho, kuo mavahe ai ʻa e ʻEiki mei heʻete ngāue, taʻofi e meʻa kotoa. Ki he siasi ko hono fitu, siasi ʻo Leotisia. ʻI he Fakahā vahe 3 ia pea ko e veesi 15 ki he 17. Ko honau tefitoʻi palopalema, ko e ʻikai te nau fiemaʻu ʻa e ʻOtua. ʻI he veesi 15 ʻoku pehē mai, fakakaukau. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he Laumālie ke tala ki he siasi. ʻOku ou ʻilo pē ho ngaahi ngāue, ʻa e ʻikai te ke momoko pe māfana. ʻAmusia ange ʻe au ʻoku ke momoko pe māfana. Ka ʻi hoʻo pehē na, ʻo māmāfana pē, ʻo ʻikai te ke māfana pe momoko. Ko ia, ʻoku ou teu puaki koe mei hoku ngutu. Veesi 17. He ʻoku ke pehē tokua, Tū, ko e koloaʻia au. ʻIo, ʻoku ou maʻumeʻa, pea ʻoku ʻikai haku masiva, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo, ko koe ia ʻa e malaʻia taha, pea masiva mo kui mo telefua. ʻOku tau tui kāinga, ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻikai ke mahino pe ko e fē meʻa ʻoku nau kau ki ai, ʻikai ke momoko, ʻikai ke māfana, koeʻuhi he ʻoku nau nofo kinautolu he meʻa ko e koloaʻia. Mahuʻinga ange ʻa e koloa. Fēfē ʻaho ni? Mahuʻinga ange talavou ia ki telefoni, he Tohi Tapu. Mahuʻinga ange ngaahi matelie ia. Mahuʻinga ange he ʻOtua. Naʻe fakatokanga naʻe fai ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. Teu ko ē ke ʻamanaki ke nau hū ki he fonua talaʻofa. Ko e meʻa naʻa ne tala kiate kinautolu. Te mou kai mākona ai, te mou koloaʻia ai, te mou monumanuʻia ai, ʻe tupu ʻo lahi ʻa e meʻa kotoa te mou maʻu ai. Pea ko e kiʻi foʻi lea mahuʻinga naʻa ne fai. Kae vakai naʻa hiki homou loto, pea ngalo ai au, Sihova, ko homou ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tupu ai maʻa e hiki ko e loto mei he ʻOtua, ko e koloa, ko e tuʻumālie, ko e meʻa kotoa meʻa naʻe naʻinaʻi ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. Ko e fiemaʻu ko ē ʻa e ʻOtua, ko e foʻi koula mahuʻinga ia ki he Kalisitiane kotoa. Ka ʻoku fuʻu kovi lahi ʻaupito ia ki he ʻOtua, ka ʻikai ke fiemaʻu ia ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ke tokanga mai ʻOtua ia ki heʻete kapekape, pe ko ʻete loi, ko ʻete kaihaʻa. Neongo, ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻOtua ia ke fai angahala e faʻahinga e tangata. Ko e meʻa ʻoku tokanga lahi mai ki ai ʻOtua ia ki he tangata, pe ʻoku ʻi ai haʻane fiemaʻu ia. Te tau fai kovi pē, mo fai angahala, ka ʻoku fakatotoka pē ʻOtua ia. Tatali pē ʻOtua ia ki he taimi ko ē te te fiemaʻu ai ia. Pea te ne kaniseli kotoa ʻe ia ʻa e ngaahi kovi kotoa pē, mo e ngaahi angahala kotoa pē. Pea neongo ʻoku te aʻu kita ki he taʻu 80 tupu pe 90, kaniseli ia ʻe he ʻOtua. Kapau leva ʻe aʻu ia ki hoto taʻu 80 pe toe lahi ange ai, ʻoku teʻeki ai ke te fie maʻu ʻe kita ʻa e ʻOtua, ka hoko hoto ʻaho mate, ʻe toki tokanga leva ʻa e ʻOtua ki hoʻo ngaahi kovi mo hoʻo ngaahi angahala, ke fai mei ai ho fakamāuʻi. Hoʻo tonuhia, pe ko hoʻo halaia, pe ko hoʻo moʻui, pe ko hoʻo mate. Ko e fakahinohino mālie ʻoku tau maʻu pea mei he ongo tangata ko ē naʻe tutuki fakataha mo Sīsū. Naʻa na fai angahala tatau pē, ʻikai toe kehekehe ʻena meʻa naʻe fai. Ka ko e tokotaha ia naʻa ne fiemaʻu ʻe ia ʻa e ʻEiki hono momeniti fakaʻosi pea ne toki mate. Naʻe kaniseli kotoa ʻe he ʻEiki ʻene angahala, pea naʻe ongo mai mo e leʻo ko ia, te ta ʻi Palataisi mo koe he ʻaho ni. Ka ko e tokotaha ia, tafaʻaki ʻe taha, naʻe ʻikai pē te ne fiemaʻu ʻe ia ʻa e ʻEiki ʻo aʻu ai pē ia ki heʻene mate. Pea ko hono ikuʻanga, ko e mate taʻengata he fuʻu afi ko ē ʻo heli. Ko e ngaahi fakaʻilonga ʻo e mole ko ia ʻuluaki ʻofa. Mole ʻa e foʻi māfana ko ia naʻa te maʻu he ʻuluaki taimi. Kamata ke fakaliʻeliʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa te anga maheni ki ai he ʻuluaki taimi. Māfana ange kita ki he meʻa kehe ʻi he meʻa ʻa e ʻEiki. Kamata ke te fononga fakataha kita mo e fakalakalaka ʻo e taimi. Kamata ke maʻu kita he fakakaukau kovi, fakakaukau ʻuli. Kamata ke te nima maʻu, mamae ʻete meʻa kotoa pē. Neongo pe ko ha faʻahinga malanga mālie fēfē, tāpuni moʻoni pē telinga ʻi he meʻa. Kamata ke mole ʻa e meʻa ko e loto fakamolemole. Kamata ke haʻu ʻa e loto fakavahavahaʻa. Pea momoko moʻoni pē ʻete ʻofa ʻata ki he. Ko e fehuʻi fakaʻosi maʻatautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e hā leva ʻa taua ʻe fai? Ko e tali ki ai, foki leva ki he ʻuluaki ʻofa. Lolotonga ʻoku ta kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Ko e faingamālie ʻe taha pē, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie faitoʻo. Ko e talanoa ʻa Taivasi mo Lasalosi, ko e sīpinga totonu. Tōmui, ʻikai toe ʻi ai ha feinga ʻi faʻitoka, ʻikai, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa pehē. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ki he fahu, ʻulumotuʻa, uitou, fānau, fāmili, kāinga ʻofa, siasi. ʻOua muʻa te ta toe hiki mei he ʻuluaki ʻofa. He ko e meʻa ia ʻoku koviʻia ai ʻa e ʻOtua. Tau ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Kole ke tau toe hiva ʻe 535 ʻo e himi. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa, ʻa e feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻau, kau fietala hano konga siʻi, ʻOfa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaofi. Ko e ʻofa holosi ʻofa ʻEiki ko hai ʻatā te ne faʻa ʻo fia tala no konga siʻi ʻofa ne kumi ki he hia ko au ʻo Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa na, ko hai ʻe lava hono fakamānō? Kau fie viki ki he angahala, ʻofa tuʻunga, ʻafeitaulalo, laku noa. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa na, ko hai ʻe lava hono fakamānō? Kau fie viki ki he angahala, ʻofa tuʻunga, ʻafeitaulalo, laku noa. ʻE Sīsū fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. ʻE Sīsū fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui, ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu pea u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi. Pea ka ʻiloange te u sioa ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maʻu kupu, ivi lahi he ʻofa hulu. Pea ka ʻiloange te u sioa ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maʻu kupu, ivi lahi he ʻofa hulu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fiefia he mau kei maʻu ha faingamālie ke mau fai ai ha lotu kiate koe. Mau fai ai lotu ki heʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai moʻoni pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku lōnuku heni ʻa e kāinga, ʻoku meʻa heni ʻa e fahu, kau mai ʻulumotuʻa. ʻOku heni pea mo e siasi fakalūkufua mo kimautolu he ʻaho ko eni. Ko ʻemau haʻu pē ʻo fakamoʻoni, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe ngata ai ʻemau fononga. Hangē ko e ui māʻoniʻoni kuo ke fai ki hoʻo kaunanga. Ko e fakamanatu ia kiate kimautolu, heʻikai fai ʻo taʻengata ʻa ʻemau fononga ʻoku fai ʻi taimi. Ko ʻemau hoko ko e ngaahi faʻē ki he fāmili ʻe ngata ia. Ko ʻemau hoko ko e tamai ki he fāmili, siasi, ʻe ngata mo ia. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻe taha te mau fononga mo ia ʻi taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. ka ko e ʻOtua Māfimafi. Mau fiefia lahi ʻemau tui ʻoku ke ʻafio ai. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe puli pe unga ki ho fofonga. Neongo ʻemau fiemaʻu, pea neongo e fiemaʻu ʻa e kiʻi fāmili ke fai ha feohi pea mo hoʻo kaunanga, ka ʻoku hulu atu ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻAfiona. Pea mau fiefia, mau momoi atu ʻa e husepāniti kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOtua Māfimafi ē, fakaʻolunga atu kinautolu ʻi he fatafata ʻofa ʻo e ʻAfiona. Fatafata ia ʻoku unga ki ai ʻa e masiva kotoa. Fakafetaʻi atu ʻEiki, hoʻo hoko mai ʻo pekia he kolosi. Ko homau tala ia he ʻaho fakamāvae ko eni, ke ʻoua naʻa mau mavahe pea mei he ʻuluaki ʻofa. ʻA e ʻuluaki ʻofa ko ia naʻa ne tānaki kotoa homau ngaahi mala ʻo ke pekia he kolosi. Ko e ʻofa ka ko ha ʻofa. He toe ʻi ai koā ha ʻofa ʻe launga ʻofa ki he ʻofa. Pea ko e fakatokanga ia maʻamautolu kimuʻa pea mau fakamāvae pea mo hoʻo kaunanga. ʻOua naʻa hoko e ngaahi matelie mo e fakaʻofoʻofa ʻo e maama ʻoku mau ʻi ai ni ke toʻo ai homau fofonga pea meiate koe. ʻOtua Māfimafi, ko ena e kiʻi fāmili, ko ena e husepāniti kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fāmili kotoa pē. Tāpuakiʻi mai ke hoko pē ʻa e ʻAfiona ko e tamai pea mo e faʻē ia ki he kiʻi fāmili. He ʻikai pē teitei ʻi ai ha taimi te nau masiva. Pea neongo ai pē ʻa e ui kuo ke fai ki hoʻo kaunanga ʻi ha meʻa ʻe mole, ka ka mole ʻa e ʻAfiona mei he fāmili, ko e mole ia e meʻa kotoa. Tāpuekina mai tangata malanga ʻo e ʻaho ko eni, fakahekeheka ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Tuku ke hoko ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke fakamanatu ke ʻoua naʻa mau hiki pea mei he ʻuluaki ʻofa. Tāpuekina mai ʻa kimautolu, ouau kotoa pē ʻoku hoko, fakafeangai te mau fai ke fakahekeheka hoʻo kaunanga. Tekeʻi ʻa e fili ke mamaha. Tuku pē ke mau fononga pē pea mo e ʻAfiona. He ka takimuʻa ʻa e ʻAfiona, ʻikai hē homau fononga. Hao pea mei he kovi ʻo tō ai lelei mo. Mau fakafoki e lāngilangi pea mo e kolōlia ki he ʻAfiona pē ʻo lauikuonga. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi lahi. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, meiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni ʻo ʻanehili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Susana, toka pē muʻa ho tokanga ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Holo pē hoʻo meʻa fahu. ʻOku kalapota feinga ke fai fakamālō. Fakamālō atu, fatongia he lotu. Koloa, koloa. ʻA e fuʻu koloa kuo ke huaʻi ki hoku loto fale ʻi he pongipongi ni. Kai mo inu ai ʻulumotuʻa pea mo e toenga ʻi he fānau. Fāmili, haʻu fai e fakamāvae fakaʻosi, ʻo Sīsū Sala. Fakamālō atu kau tangataʻeiki faifekau e lotu. Ongoʻi pē lave māfana mai lotu kuo mou fai he ʻaho ni. ʻAsi e fofonga laʻā, ʻaho foʻou ko eni. Fai e teu ki ai, fai e fakamāvae pea mo houʻeiki, siʻotau kaungā fononga. Fakamālō lahi atu. Meʻa mai, fai e lotu fakataha pea mo e houʻeiki. Fatongia he lotu. Mau talamonū atu. Tangataʻeiki faifekau, ʻoange mo ke ima. Mau ivi mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatauange ʻene meʻa kotoa pē. Fai he mou fakakoloa. Koeʻuhi ko e fatongia lahi. Teu ke fai hano fakamāvae. Siasi kae ʻumaʻā e fāmili mo e kaungā fononga. Pea mo e houʻeiki. Mo e atu, fatongia he lotu. Lava pē feʻiloaki pea mo e houʻeiki. Teuteu pē vailele mo e fānau. Uitou. Ko e kamani ʻa e hamu ʻi palepale he. Meʻa ki ai, fakaava e tēpile ko ia, fakamāmālohi ai. Teu e fatongia. Tui ʻoku feʻunga pē, taimi kuo fokotuʻu, ʻulumotuʻa. Tulituli pē ai, ka tatau ki natula. Leveleva malanga, kau tatau atu. Mālō, Pota. ʻOatu e fakamālō. Ko ʻetau aʻu mai ki he pongipongi fakaʻosi. Tau mamata fakaʻosi ai ki he sino hotau tokotaha ko eni. Meʻaʻofa mai ʻaki he ʻOtua he fāmili. Pea tau fakafetaʻi, koeʻuhi kuo fakafaingamālie he ʻEiki e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola pongipongi ko eni. ʻOange ke tokoni ia kiate kitautolu, pea mo e fononga muimui ʻoku tau fai. He ʻEiki naʻa ne līʻoa ʻene moʻui, koeʻuhi ka tau moʻui ai. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne tāpuekina ai pē kitautolu. Lolotonga ʻetau fakatahataha mai ki heni koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo ne fai ki he kaunanga. ʻOatu ai pē ʻa e talamonū ai pē ki he uitou mo e fāmili. Ke hifo mai ai pē hono laumālie ʻo fakamalumalu. ʻOatu ai pē ʻa e nonga, ʻa e mālie. Ke ne tataki ai pē fononga neongo e vaʻa hala foʻou ʻe hiki fononga atu ki ai e moʻui. Ka ko ʻete fononga mo e ʻEiki he ʻikai ke faingataʻaʻia ha meʻa. Puke pē he ʻEiki neongo kuo mole atu ʻa e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou tui hoko mai e ʻEiki ʻo tuʻu tafaʻaki. Fai pē poupou, ʻa e nonga, fononga ʻoku fai. Fakatauange ki he ʻEiki, tāpuekina ai pē koe Lapota mo e fāmili hono kotoa. Fai ai pē hoʻomou tāpuaki, fakamonūʻia, fakaava matapā ai pē. ʻOmi ai pē ha kelesi, tāpuaki maʻa e fāmili, ʻo hoko atu. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea mo e fakamālō, fakamālō atu he faingamālie pongipongi. Ke mau lepa pē hē ʻo talitali ai pē ki he mōmeniti fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Take it off auto. So. kiʻi mata pē. ʻOku ʻi ai kiʻi mata kiʻi fānau. Sana, ko vave pē hoʻo hola. Ko vave pē hoʻo hola. Siʻisiʻi e taimi. Sani. Mālō loto lelei. Mālō loto lelei ki au, ki au. Fakamālō atu Sīsū. Fakamālō atu ʻOtua, ki loto fai. Sani ʻofa lahi. Haleluia. Ko Sani. Kiʻi taimi nounou tuku mai. ʻI he ua pē ua ke pule. ʻI he ua pē ua. Naʻa ʻofa taimi ke mau fai. Taʻe mau ʻofa lahi. Okay. Sana. ʻO fiefia. ʻO fiefia ai ʻoku ki loto fai. Ki loto fai masiva. Ki loto fai masiva. ʻOku ke fili. ʻO fiefia ko Sīsū. Mai fenga, mai ko e afe ʻo fulu ko hao sista. Pepe a Fiona. Fiona mālō. Susana. Sana lea haka Fiona. Lea hake hoa minisitā. Fakatōki lalo ka meʻa mai. Susana mālō. Tō ʻofa. ʻIo Susana. Tulou atu Fiona. Tulou. Fiona, tuku pē muʻa he ko. ʻIo, Fiona. Ko e meʻa. Tulou Fiona. Mo mālō, mālō, taimi nounou pē ʻisi. ʻIo, mālō. ʻIo, ko e taʻahine matamali mai. Mālō Siamani. ʻIsi mālō, mālō, thank you. Vave pē. Vave pē, ko na ʻosi ʻa kotoa ki. ʻIo, ʻio, mālō. Lesi ʻo te neti ʻa e fita. Mālō, mālō, mālō lahi. Ko e kiʻi hiva nounou pē. Ko e taimi pē pē naʻa ku hiva lava. ʻIo. Ko e taimi pē mei tuai mai. Mālō. Mālō muʻa Fiona siʻi fakahikihiki. Siʻi Susana. Susana lea hake hoa minisitā ko meʻa mai ʻo aʻu mai ki ʻapi kia koe. ʻEiki pea Fiona ia ka ko fakatōkilalo, meʻa mai. Naʻe pehē sisitā ko e 50 pē ne haʻu ia ke tā. Ko e tulituli pē ke taimi ko ē. Mālō, ko e ʻosi ia. Māmani ko e toafa ʻoku tuʻa e faingataʻa, ʻapiʻapi ʻa e fononga. Sīsū ē ke tau fononga ʻi he toafa. Māmani ko e toafa ʻoku tuʻa e faingataʻa, ʻapiʻapi ʻa e fononga. Sīsū ē ke tau fononga ʻi he toafa. Hiki ʻa e fononga, lafi pē ʻo maki ʻa Sihova, he ko hai nai te ne ʻiloʻi ʻa e kaʻu mosi ʻene filioʻi. Sīsū ē, Sīsū ē ke tau fononga pē mo koe. He ko e hala ni fonu faingataʻa. ʻOno mate ʻa Sīsū ē ke tau fononga ʻi he toafa. Mālō. fakaʻofa. Hono talanoa ʻe folofola. Ne fononga noa ki he taʻengata. Mo e taʻelelei. Lau ʻetau fakalotu pea mo e ʻaveʻave, ka ko Sīsū naʻe fakalave ki he hia naʻe pau ki he mate, tau atu ʻa e fakamālō ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ne hifo ki he fonualoto mo e ʻaho tau haoʻanga. Tiane. Tokanga. Tokanga. Ki he anga ʻo ʻetau fononga. Māmani. Māmani. Faingataʻa. Faingataʻa. Haha. Haha meʻa. Te tau fai. Ko e lotu. Ko e lotu pē. Ko e ʻaukai. Ko e maʻu. Ko e maʻuʻanga ʻo e tāpuaki. Tiane. Tiane. Tokanga. Tokanga. Ki he anga. Ki he anga ʻo ʻetau fononga. Māmani. Māmani. Faingataʻa. Faingataʻa. Haha meʻa. Te tau fai. Ko e lotu pē. ʻAukai. Ko e maʻu. Ko e maʻuʻanga ʻo e tāpuaki. Sio e ʻOtua, ʻOtua lotu mo tokanga. ʻOku tau fononga he faingataʻa. Ko e hā ha meʻa, meʻa te tau hao ai, ko e lotu ni pē. Te tau maʻu ki ai. Sio e ʻOtua, ʻOtua lotu mo tokanga. ʻOku tau fononga he faingataʻa. Ko e hā ha meʻa, meʻa te tau hao ai, ko e lotu ni pē te tau maʻu ki ai. Tau hiva fakamālō. Sihova pea hiva fiefia. He kuo taki ʻuta. ʻI taulanga. ʻAi ko lau. Naʻe fai. Mai mei vaha. He toe hala ia ʻe peau kuo ngoto ai. He ko lau. ʻOku ʻikai ke tau ni ʻuta. Sihova pea hiva fiefia. Haleluia. sio mai tangata. Tuku ke nau siosio mai. He ko mei ho ʻenesia tapu. ʻOku tala ʻe he tohi Saame ke ʻiloʻi e ngaahi puleʻanga. He ko e tangata pē ʻa kinautolu. Folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, Ko e tama hoko ko e takanga ʻo e ʻOtua ē, neongo ko ia ko e takimuʻaki ʻo e kakai ʻa ia naʻa nofo pōpula. Folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, Ko e tama hoko ko e takanga ʻo e ʻOtua ē, neongo ko ia ko e takimuʻaki ʻo e kakai ʻa ia naʻa nofo pōpula. Mōsese, Mōsese, ʻa e tuʻo, kakai ʻa ʻIsileli, ʻa e fili, folofola naʻe fai mei he ʻIsileli, ʻoua ʻe manavahē. Mamata kae tau, kae tau ʻa Sihova, he ko ia, ko ia pē ko e ikuna. ʻI Mōsese ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, tuʻu hake pea ʻalu atu leva ʻo tali tuʻu tali e kauvai mo nau hiva, nau fiefia ko hau ʻa e fononga. ʻI Mōsese ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, tuʻu hake pea ʻalu atu leva ʻo tali tuʻu tali e kauvai mo nau hiva, nau fiefia ko hau ʻa e fononga. ʻE Mōsese, Mōsese, ʻa e tuʻu, kakai ʻa ʻIsileli, ʻa e fili, folofola naʻe fai mei he ʻIsileli, ʻoua ʻe manavahē. Mamata kae tau, kae tau ʻa Sihova, he ko ia, ko ia pē ko e ikuna. Mōsese, Mōsese, kakai ʻa ʻIsileli, ʻa e fili, folofola naʻe fai mei he ʻIsileli, ʻoua ʻe manavahē. Mamata kae tau, kae tau ʻa Sihova, he ko ia, ko ia pē ko e ikuna. Mālō. Ko Selusalema. Folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai he funga efu kimui. Pea ka hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 540 ʻo e himi. 540 e himi, kamata ʻaki ʻetau hiva feohi fakamāvae pea mo e kaunanga ʻa e ʻEiki. 540, ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe ʻe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Ko futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. Fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, ko homau ʻOtua pē ia ʻe taha. Talu e tanupou ʻo e ʻunivēsi, ko koe tokotaha pē ia naʻe ʻi ai. Ko e toki meʻa kotoa pē ʻoku hā ni he ʻaho ni, tatau ʻi langi mo māmani ʻo aʻu ki lolofonua, ko e fakatupu ia ʻe homau ʻOtua. ʻIo, ʻa e ʻAfiona ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa. He ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka ʻa e ʻAfiona. ʻIa, ʻikai ʻa ko ia pē, ka ko koe ia naʻa ke fokotuʻutuʻu ʻa e taimi mo e kuonga mo e meʻa kotoa pē ʻe hoko ai, kau ai ʻemau feohi ko eni. ʻIkai ko ha meʻa ʻe fakatuʻupakē. Naʻa ke ʻosi tala mai pē Sīsū, te ke ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, pea te ke toe haʻu. Pea ko e fakaʻamu naʻa ke fai ke mau teuteu ki ai. Ko e taimi eni. Pea totonu pē mo taau kiate kimautolu ko e kau Kalisitiane, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi pehē ni te mau hanu ai mo lāunga ai. Ko e ʻOtua poto. Fielau, he ko e ʻOtua. Naʻa ne ʻosi toka teuteu e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ʻe ʻi ai ʻaho. Tala mai pē he folofola, kuo pau ke aʻu e kosipeli ki he tapa ʻe fā ʻo e māmani ko eni. Koeʻuhi ke ʻi ai ha tali ʻa e ngaahi kakai, pea toki hoko leva ʻa e ngataʻanga. Mālie. Koeʻuhi ke ke ʻataʻatā, naʻe ʻi ai haʻamau hanu pe lau meʻa he naʻe ʻikai te mau fanongo ki ai. Pea ko e taha eni ʻa e ngaahi feohi ʻoku fakaongo ai ho finangalo, ho folofola. Tala mai Mātiu vahe 24, veesi 40 ki he 44. Ko ia, ke mou toka teuteu ʻa kimoutolu foki. He ko e hoko mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata, ʻe hoko mai ia ʻi ha taimi ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ai kiate ia. Ko e moʻoni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻa e uitou mo e kiʻi fānau ki he ʻaho ko eni. Ka naʻe ʻosi toka tuʻutuʻuni pē ia mei he kamataʻanga. ʻOsi tala mai pē ko e ʻaho ke fanauʻi, pea ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho eni. Ka ko ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke ʻomi, ko e konga ia hoʻo ʻofa. Kapau he ʻikai te ke fakahoko ha meʻa, ʻikai ke teki e tangata ia. He ʻikai ke tukulolo e tangata ia. Kae ʻoua ke fakahaofi. Moʻoni e tala naʻe fai, ʻa e fehuʻi naʻe fai ko ia ʻe he kau ako kia Sīsū. Ko e angahala ʻa e tangata naʻe kui ai, pe ko e angahala ʻa e mātuʻa? Tala mai ʻe Sīsū, ʻikai ko e angahala ʻa e motuʻa pe ko ʻene mātuʻa. Ka ko e fakaʻatā pē ia ʻe he ʻOtua ke hoko, koeʻuhi ke hā ai ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua, ke tui ai ha taha, ha niʻihi, pea moʻui. Kae ke fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, fakamālō atu, mau lotu, kole, koeʻuhi ko e uitou, koeʻuhi ko e kiʻi fānau, ongo, ko hai ia ʻe taʻeongo, he ko e kakano e tangata taha, naʻe toʻo hui ki hē, ʻo faʻu ʻaki e taha. Pea naʻa na fuakava taha, ko hai ʻe taʻeongo. Ka ko e nonga mo e fiemālie, moʻoni Saame, ke panilolo hoku ʻulu, fonu mahuohua ʻeku ipu, pea ʻe tafe hifo ʻo fakanonga mo fakafiemālie. Tāpuekina kinautolu kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili, pehē ki he kāinga ʻofa, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi. ʻIkai ke ngata ai, mau lotu foki koeʻuhi ko ho sevāniti, pea mo e mānava kuo ke tokonaki ke fai ʻaki ʻemau tatau fakaʻosi mo siʻi kaunanga ni. Hoko mai ho Laumālie ʻi heʻene moʻui. Tuku ke lea taʻeufi mo lea oʻo kiate kimautolu. He mau tui ko homau fekau eni ʻoku ke ʻosi teuteu pē koe ia ke fakahoko he ʻaho ni. Ka ko e kole, tuku muʻa ke mau tali. Kae ʻi ai haʻamau mātuku, mau ʻalu mo e fekau mahuʻinga ko ia. Kūmuni ia ʻi homau loto, fai ʻaki ʻemau fononga. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ke fakaʻalomālie ʻa e ʻaho. Tali lotu ke fai, siʻi toʻe mo e tangi fai he fāmili koeʻuhi ko e ʻaho. ʻAho laʻā lelei, ʻea lelei. Kae kehe, tāpuakiʻi mai ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fakakakato. Fakakakato ʻe he ʻAfio. Tali lotu ʻa e ʻAfiona, lotu ia mo e hū mo e fakafetaʻi. Fai kotoa ʻi he huafa ʻo Sīsū, ka ko koe homau Fakamoʻui. Ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻe lau, ko e ʻuluaki lēsoni ia. Fai ʻaki ʻetau fakamāvae pea mo e kaunanga ʻa e ʻEiki, ko e 90 ʻo e ngaahi Saame, ke u lau atu ha ngaahi veesi pē mei ai. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua? ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfio. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi, ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi, lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo, pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave, pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau, lēsoni hono ua, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki Kolinitō, pea ko e 15 ʻo e vahe, 50 ki he 58 ʻo e konga. ʻUluaki Kolinitō vahe 15, veesi 50 ki he 58. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko eni pē ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosinoa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo maʻa ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kinautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefiemate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosi leva ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga faʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia ʻoku ʻikai ko e laufānoa. ʻĒmeni. Ko e folofola fakaʻosi ke fakaongo kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, fakahekeheka ʻaki e kaunanga ʻa e ʻEiki. Pea ko e taha pē ia e folofola manako ʻo e kaunanga ʻo e ʻaho ko eni, te u fakaongo atu ia, ko e 23 e ngaahi Saame. Saame 23, veesi ʻuluaki ki he 6. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Kuo ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukomuka. Kuo ne taki au ʻi he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Kuo ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe tōpili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ki hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻene folofola ʻa ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai pē himi manako ʻa e kaunanga, ko e 904 himi. Fakamolemole, ʻoku ou kole ki he tokotaha ko ē ʻoku ne fakahoko e piokalafi ʻo e kaunanga ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he taimi ni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fahu ʻo e meʻa. Fakatapu ki he kaunanga ʻoku ne ʻepa makatuʻunga ʻetau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu ki he kau tangataʻeiki sevāniti ʻa e ʻEiki ʻoku tau kaungā kau fakataha he pongipongi ko eni. Fakatapu atu ki he sola mo e vūlangi, tau lōnuku ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Fakafanua ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā ki he finemotuʻa tuʻa ni ke lau atu ha kiʻi piokalafi nounou fekauʻaki pea mo e pekia. Ko e hingoa ʻo e pekia kuo tau fakatahataha he ʻaho ni, ko Sosefina Kelefesia Taukitoku ʻAli. Naʻa ne tupu hake ʻi ha tamai ko Mafi Fatongiatau Taukitoku, naʻe ʻiloa ko ʻInoke Taukitoku, ʻo Tefisi mo Neiafu Vavaʻu. Ko e faʻē ko Mele Laungafaiva Lātū ʻo Taoa Vavaʻu. Pea naʻa ne tupu hake ʻi he ongo mātuʻa ko eni ha fānau ʻe toko 10. Ko e lahi taha ko Vailele Taukitoku, naʻa ne maʻu hoa kia Folau pea mo haʻana kiʻi fānau. Ko e fika ua ko ʻIlaise Viola Taukitoku Mara, naʻa ne maʻu hoa kia ʻIopu Mara, naʻe ʻi ai mo ʻena kiʻi fānau. Ko e fika tolu ko Pelisione Taukitoku, naʻa ne maʻu hoa kia Maile, pea naʻe ʻi ai mo ʻena kiʻi fānau. Ko e fika fā ko Mafi Taukitoku, naʻa ne maʻu hoa kia Selomiti, ʻi ai mo ʻena kiʻi fānau. Ko e fika nima ko Tuamelie Kiono Taukitoku, naʻa ne maʻu hoa kia Kongakava Taukitoku ʻo Maʻufanga. Pea ko e fika ono, ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa atu ʻi he houa ko eni, ko ʻEmeline Taukitoku Feʻiloaki, kuo maʻu hoa kia Talanoa Feʻiloaki. Ko e fika fitu ko Hola Taukitoku pea mo Pene Ueta Kuan. Ko e fika valu, ko e pekia ʻoku ʻepa, Sosefina Kelefesia Taukitoku ʻAli. Ko e fika hiva ko Meita Taukitoku Tuʻiolosenga. Pea ko e fika 10 ko Mele Laungafaiva Taukitoku. Naʻe maʻu hoa ʻa Sosefina Kelefesia Taukitoku ʻAli kia ʻIsitolo ʻAli he ngoue ʻo Maʻufanga. Naʻe ʻikai haʻana kiʻi fānau, ka ko ʻena fānau ohi pē ʻe toko 10. Ko e lahi taha ko Mele Laungafaiva Paeaivahanoa Taukitoku, ʻAmelia Nukuao Taukitoku, ʻIlaise Viola Taukitoku, Makalita Fakahua ʻAli, ʻInoke Toupiliheʻofa ki Hikutavake Taukitoku, Sosefina Kelefesia Taukitoku Junior, Mafi Fatongiatau Taukitoku Junior, Soane ʻAli, Lino ʻAli, pea ko e siʻisiʻi taha ko Mele Laungafaiva he ngoue Kakala, Paeaʻifangaʻalu ʻAli. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Sosefina Kelefesia Takitokū ʻAli ʻi he ʻaho 17 ʻo Tīsema 1975. Pea ne hiki atu ʻa Sosefina Kelefesia ʻi he ʻaho 27 ʻo Sune 2021. Ko ʻene veesi manako ko e Saame 23. Pea ko ʻene himi manako ko e 504. Sosefina Kelefesia ʻAli, tā atu homau ʻofa ki hotau ongo mātuʻa, ʻInoke Takitokū mo Mele Takitokū ʻi loto hēvani. Mau maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kinaua. Fai ʻa e folau, mau ʻofa lahi atu. Tuʻa ʻofa. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko ʻetau hiva ʻi he himi manako ʻa e faʻē ko ē. Ko e 504 ʻo e himi. ʻOku ou ʻilo ʻa hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. Pea ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui, kae fakafetaʻi naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Kae fēfē ʻa koe? ʻA koe ʻalā. ʻOi, ko hai te ne lau ʻeku nonga, he mate he houhau ne tuʻu faleloa. ʻE maʻa hoku langi ʻo fuʻu tafitonga, ʻo hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Kae fēfē ʻa koe? ʻA koe ʻalā. ʻOi, ko hai te ne lau ʻeku nonga, he mate he houhau ne tuʻu faleloa. ʻE maʻa hoku langi ʻo fuʻu tafitonga, ʻo hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Kae fēfē ʻa koe? Kae fēfē ʻa koe? Kae fēfē ʻa koe? ʻA koe ʻalā. Talu ai ʻeku ongoʻi monū ni, he taʻemataʻofi he talanoaʻi. ʻOku fai pē ʻa e lau hoku fakamoʻui, mou ōmi ki heni ʻa e kau mafasia, he ui ʻa koe, ʻa koe ʻalā. Talu ai ʻeku ongoʻi monū ni, he taʻemataʻofi he talanoaʻi. Fakamolemole, tau hiva he veesi fakaʻosi. Seuke ʻa e neka ʻa siʻoku loto, he hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na. Kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai kei ongo, kae hā mai ʻa e langi ko hoku tofiʻa. Kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? Seuke ʻa e neka ʻa siʻoku loto, he hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na. Kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai kei ongo, kae hā mai ʻa e langi ko hoku tofiʻa. Kae fēfē ʻa koe, kae fēfē ʻa koe, kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻEiki Maama. Tapu ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he ongo fāmili. Fakatapu makehe foki ki he uitou, pehē ki he fānau ohi. Fakatapu ki he tuongaʻane, pehē ki he fanga tokoua ʻo e kaunanga, fakatefito ai ʻetau ʻi heni ʻi he pongipongi ko eni. Pea pehē foki ʻeku fakatapu atu ki he kāinga mo e fāmili, pehē ki he siasi, ki he ngaahi fungavaka kehekehe, fakatahatahaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni, ke tau kau fakataha, fakahikihikiʻi hono huafa, he ui kuo fai ʻe he ʻEiki, ke hangē ko e lotu ne kamata ʻaki. Ko e fokotuʻutuʻu pē eni ne fai maʻatautolu, pea tau sio pē hono lelei ʻi he ʻaho ni. Pea ke fakahoko ʻa e malanga houa ko eni, ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke u ʻilo ʻe hoko ʻa e ʻaho ni he ui ʻoku fai ki he kaunanga ko eni, ʻo maʻu faingamālie ai ke fakaongo atu ʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻEiki he folofola. Koeʻuhi ko e fāmili ko eni, haʻu mei he kaunanga ni, kau ia nautolu naʻa mau kamataʻi mai ʻa e fungavaka ko eni, kae kamata ʻe he kautaha lau Tohi Tapu ʻi Neiafu, Vavaʻu. He fakahoko ange pē ui ʻoku fai ki he kaunanga ko eni, ʻalu ʻo manatu he naʻe kau ʻa e ongo mātuʻa mo e fānau ko eni he ʻeku lavengamonū he ngaahi ʻofa naʻa nau fai mo e fetokoniʻaki ke toe langa hake ʻa e tui pea mo e toe ʻofa ki he ʻEiki ʻi he motuʻa ko eni. Neongo ko e kaunanga ni naʻe kau ia he kei iiki ʻi he fānau, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au kinautolu. Pea ʻoku ou fiefia ai, fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke hoko e ʻaho ni, naʻe ʻikai ke u ʻilo ko au te u fakahoko ʻa e fekau makatuʻunga he ui fai ʻe he taha ʻo e fāmili ko eni. Pea ko e veesi folofola ʻoku ou toʻo ke fakatefito mei ai ʻa e malanga he houa ko eni, ko e taha pē ia ʻene veesi manako. Mei he Saame naʻa tau fanongo ki ai, 23 e ngaahi Saame, ko e veesi ʻuluaki. He ko e Saame ko eni, ko e uho eni ʻo e Saame ko eni, ʻa e veesi ʻuluaki. He neongo pē kau eni he veesi mo e Saame mei maʻu he kakai kotoa, ka ʻoku ou tui he taimi lahi, ʻikai ke tau faʻa nofo tautolu ia ke vilitaki ke tau maʻu e moʻoni ʻo e Saame ko eni. Pea ʻoku pehē hono fakalea ʻo e veesi ko eni. Talamai, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Fakakaveinga pē poupou te u fai he houa ko eni, ʻoku pehē hono fakalea, ko Sihova pē ʻe lato ai ʻetau fiemaʻu. Ko ʻetau fononga ko eni ʻi he moʻui, ka tau tefito ki he moʻui ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku tau ui ko e lotu, kuo pau ke tonu ʻaupito ʻa ʻete sio. Pea tonu mo ʻete fili. Pea tonu mo ʻete fakamahuʻingameʻa. Ka ʻikai, ko e hē lahi moʻoni ʻe hoko ki heʻete fononga ko ē ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakahinohino totonu ia, kāinga mo e fāmili. Pea mo fakamaama ke ʻilo e hala totonu ko ia ke tau fononga ai, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Ko e tala pē ia ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 17, veesi 17. Ko e folofola, ko e moʻoni ia. Toe lea ki ai e 119 e ngaahi Saame, veesi 105. Ko e folofola, ko e maama ia, mo e tūhulu ko ē ki heʻetau laka. Toe lea pē ʻEiki, Kosipeli ʻa Sione, 15 veesi 3. Ko e folofola, ko e maʻaʻanga ia ʻetau moʻui. Pea toe tā pē, toe tala e Saame 119, veesi 89, talamai ai, kuo ʻosi fakapapau ʻe Sihova ʻi langi ʻa e folofola ke taʻengata. Pea toe lahi pē mo e ngaahi fakamoʻoni ke pau e kaungā Kalisitiane ʻetau ʻilo ki he meʻa ko ē ʻoku tala ʻe he folofola. Talamai e ngaahi Kosipeli, ʻe ʻE mole ʻa langi, ʻe mole ʻa māmani. Ko langi mo māmani, hangē ko e lotu naʻa tau fanongo ki ai. Meʻa kotoa ko ē ʻoku ʻi ai, talamai e folofola ʻe mole. Kau ai tautolu. Naʻe ui ʻe Sīsū, ʻia Luke vahe 16 veesi 9. Ngaahi meʻa ko ē ʻi māmani ko e ʻū koloa kākā ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku kovi. Ka koeʻuhi ko e lahi ʻa e hanga ʻe he ʻū meʻa ʻi māmani ʻo kākaaʻi tautolu. ʻIkai ke ngata pē he koloa, ʻikai ke ngata he paʻanga, ʻikai ke ngata ʻo aʻu ki he tangata mo e fefine. ʻOku ne kākaaʻi pē tautolu. Ko hono ʻuhinga talamai ʻe Sīsū, ʻuhinga tala atu ko e koloa kākā, tau fanongo ki he folofola. Ko hono ʻuhinga ʻe ʻunu. Ko e hā e ʻunu, ʻuhinga ʻe ʻosi, ʻe hola, ʻe ngata. Mahuʻinga naʻa ku tokanga atu ai, mahuʻinga ke tokanga ki he folofola. Ke tonu ʻete sio, tonu ʻete fili, tonu ʻete fakamahuʻinga meʻa. Kapau talamai ʻe mole kotoa. Kapau leva ko ia, mahuʻinga ʻaupito ke te ʻāʻā. Heʻete fononga, telia naʻa tau tō mamaʻo mei he meʻa ko e moʻui. ʻOku ʻi ai e tokolahi, nau moʻumoʻu ʻalu ʻa nautolu heʻenau ako. Moʻumoʻu ʻalu ʻa e niʻihi ia heʻenau koloa. Moʻumoʻu ʻalu ʻa e niʻihi ʻi honau lakanga. Tatau pē lakanga he hā. Fonua, puleʻanga, aʻu ki he lotu. Talamai ʻoku ʻi ai e niʻihi moʻumoʻu ʻalu pē ia ai. Pea aʻu ai pē taimi lahi, tau lahi ʻetau moʻumoʻu ʻalu ʻa hotau ngaahi fungavaka. Ka mou ʻilo e ngaahi meʻa ko ia, te ke ʻilo pē ʻe lahi ʻa e fihi. Lahi ʻaupito e palopalema he ngaahi meʻa ko eni. Lahi e fakavahavahaʻa. Lahi e kē. Pea lahi ai pē e kamakasiani mo fehangahangai ʻa e fānau mo e mātuʻa. Ko e hā hono ʻuhinga? Lahi hono kākaaʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻe ʻosi mo mole. Ko e folofola ko eni ʻomi ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e veesi manako ia ʻo e kaunanga ne fakatahatahaʻi mai tautolu he ʻaho ko ē. Ko e Saame maheni eni ko ē mo tautolu. Ko e Saame eni ʻa Tēvita. Ko Tēvita, ko ia ʻoku lahi taha ʻene ngaahi Saame ʻi he Tohi Tapu, Saame 73. Pea ko e taha eni ʻene ngaahi Saame. Pea tau toʻo ia he veesi manako ko eni ʻo e kaunanga ko eni. He veesi ko eni, talamai he veesi ʻuluaki, ko hoku tauhi ʻa Sihova. Ko e lau ia ʻa Tēvita. Ko e foʻi lea naʻa ku nofo fakalaulauloto ʻanepō, pea tokanga ki ai. Ko e pehē mai ko ē ʻe Tēvita, ko hoku tauhi ʻa Sihova. Ko e foʻi lea ko hoku, ʻuhinga ʻa Tēvita, ko e meʻa ia ʻaʻana. Ko e tauhi ʻoʻona. Ko e fehuʻi, fēfē koe mo au? Hangē ko e himi manako. Kuo sai eni kiʻi foʻi himi. ʻE talamai ko ē, fēfē ʻa koe? ʻA koe ʻAlā. ʻOku ʻi ai nai ha lau pehē ʻia koe? ʻOku ʻi ai haʻo sio pehē ki he ʻOtua? ʻOku ke lau ia ko hoʻo meʻa. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻi māmani, hoʻo lau ia ko hoʻo meʻa. ʻO nofo koe ʻo fakakaukau kia Tēvita, ʻoku ofoofo ʻeku moʻui. Ke pipiki koe, pea u pipiki au he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau mamata ki ai ʻi māmani. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo he taimi lahi ʻoku tau māvae mo e ʻOtua. Moʻoni e tala punake taha, himi ko ē ʻa e Uēsiliana, he 548. Talamai he veesi 2: Ko hausia eni hoku lau, he tuʻu he pō kotoa. Fuoloa e tuki atu. Kuo fuoloa, kuo fuoloa. Pea ne kole mai, Siʻi ke ke toʻo. Siʻi ke ke toʻo. Ko e fakaʻamu pē kāinga, pea pehē ki he fāmili, ke ke fanongo pea ke ongoʻi ʻa e tukituki ko ē ʻoku fai ʻe he ʻEiki kiate koe mo au he taimi kotoa pē. Ke ke ʻilo pea u ʻilo. Ka ai ha meʻa ʻi māmani ʻoku lau ko haʻo meʻa ke fika ʻuluaki ki hoʻo moʻui, ʻe kaungā Kalisitiane, te u tala atu ʻoku hala ia. Hala! Ko e ʻuhinga, ʻe kaungā Kalisitiane, ko e ʻuhinga ʻoku toutou tuki ai e ʻEiki kia tautolu. Hangē ko e lotu naʻa tau fanongo ki ai. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi tau nofo tautolu, fakakaukau he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ko e palopalema. Ko e ngaahi faingataʻa kehekehe. Haʻu ʻi natula. Vale kuo hoko mai e mahaki, kau ai e mahaki fakaʻauha. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ko e tukituki ʻoku fai he ʻOtua ki Tonga mo e tokotaha kotoa pē. Moʻoni e kaunanga. Fēfē koe? Moʻoni e lotu naʻa tau fanongo ki ai. Ko e founga ia ʻa e ʻOtua. Ka mou ʻilo e taimi lahi tau nofo tautolu ʻo hanga ai. Pea lahi ange ko ē ʻetau siofi palopalema, ko e lahi ange ʻetau faingataʻaʻia. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ko e tukituki mai ʻa e ʻEiki. He ʻoku ou ʻilo, lahi e taimi ʻoku ou faʻa ʻalu ki he falemahaki. ʻOku ʻi ai e niʻihi faʻa tala mai, motuʻa ko eni, fiu feinga. ʻAlu atu e lotu ʻikai. Ko e talanoa ange naʻe tokotaha, fakamolemole pē, ʻi tokelau. Lolotonga ʻemau kei lele he ngāue. Ko e ō atu ko ē ki ai fai lotu mo e faifekau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ia ko e hoa pē ʻoku nofo mai. Fakahoko mai he kaungāʻapi. Ko e tokotaha ko eni ʻoku mou ʻasi mai pē, ko e ʻaʻahi mai pē. Lele ʻosi ia he vao, he naʻe tuʻu honau ʻapi ʻo hanga ki he vao. ʻAlu ia ki he vao. ʻOhovale pē ʻaho ʻe taha. Lolotonga ʻeku ngāue. Ko e ʻōfisi ʻa e siasi. Kuo tuʻu ange mei ai e kau polisi. ʻO pehē ange, tangata, fakamolemole pe ʻoku ʻi ai ha Tohi Tapu heni. Mo ʻemau tohi, ko e maamaʻanga. Pe ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu, talamai. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻi pilīsone. Kole mai ke mau ʻoange mai e Tohi Tapu mo ʻene maamaʻanga. Lotu ke ne lau. Pea ko hai e tokotaha? Pea talamai ko e hingoa, ko e motuʻa ko eni. Pea ko e hā e ʻuhinga ʻo ʻene ʻi ai? Talamai ko e foʻi accident naʻe hoko. ʻO mate ai e tokotaha. Ko e foʻi mate fakalilifu ia. He ko e ʻilamutu pē ia ʻo e tama ko eni. ʻA ia ko ē naʻa ne fai e meʻa, ʻa ia naʻe mate. Hūfanga he fakatapu. Ko ʻenau tuli e kiʻi monumanu ke fai ʻaho ʻenau kiʻi finemotuʻa. Pea ko e lele atu ʻa e monumanu, ʻa e puaka hū atu ʻi he matamatavao ko ē naʻe tuʻu ai e tokotaha ko eni, tuʻu mai mo e fuʻu huo ai. Matamāsila, hokaʻi, ka ko e puna atu hono faʻētangata, ʻene ʻilamutu ʻona ia. ʻI he ʻosi tokoto atu ia, ʻo ʻikai tuʻu e puaka, kae tuʻu e ʻulu e motuʻa. Ko e ʻuhinga fanongo kāinga. ʻOku kovi. Fanongo! Ko e lelei taha eni ʻa e ʻOtua. He kapau naʻe ʻikai, he ʻikai tuku ʻene lelei ʻana ia. He ʻikai ke tuku ʻene tokanga ki he folofola. ʻOku moʻoni ʻa Selemaia 29 veesi 11. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne fai e ngaahi fakakaukau ke fakakaukau ʻa kitautolu. Ko e ngaahi fakakaukau lelei. ʻIkai ko ha sio kovi. ʻI he talu e ʻaho ko ia, mo e foki ʻa e tokotaha ko eni ki he ʻEiki. Ke fanongo ki he folofola. Lahi e meʻa ʻoku tau pipiki ai. Kae ʻikai ke tau fakafanongo ki he ʻOtua. Kae fakafetaʻi, kae tuku ʻene tukituki. Tau fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻikai ke ne liʻaki kitautolu. Ko e ʻosi fakamahino pē ia he ngaahi tokoni ʻoku fai, he ngaahi veesi mei he folofola. Kuo ʻosi talamai pē, Sione 15 veesi 5. Ka māvae mo au, ʻikai ke mou lava moutolu ha meʻa ʻe taha. Pea ko e ʻuhinga e feinga mai ʻa e ʻEiki ke ke ʻilo, pea u ʻilo ʻe au. Ko ʻene mavahe meiate kitautolu, te tau fiu he tafe faingataʻa. Neongo e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Mei talamai fakaʻofa ē, fakaʻofa ē. ʻIkai. Te u tala atu, ko e fakaʻofa taha ʻa koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻEiki. He ko e ʻiate kitautolu ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e foʻi veesi ʻoku ou faʻa fanongo ai. Manako e kakai, faʻa fanongo he poʻuli ʻe lau ange. Faʻa atu sio he ngaahi timi ʻakapulu he lau. Filipai vahe 4 veesi 13. Talamai ʻoku ou mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. ʻUhinga ia, ko ia kita ko ē ʻa e ʻEiki, te te lava e meʻa kotoa. ʻIkai toe loi ia. Ka ʻoku ʻi ai e taimi lahi, ʻikai ke tukulolo e kakai. ʻIkai ke nau fie fanongo. Mahalo ko e lau pē folofola, ko e fakamatala pē ke ʻilo mai, ke ʻilo e folofola. Ka ko e moʻoni. Ko ia kita e ʻEiki, ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e ʻEiki ia te ne fai e meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga e lau ʻa Mātiu, vahe 6 veesi 33. Talamai fuofua kumi ʻa e ʻEiki, puleʻanga ʻOtua, mo ʻene māʻoniʻoni. Talamai, ko e meʻa kotoa, kotoa ko ē ke fiemaʻu, ʻoku haʻu ia, ʻikai ke kumi ia. Koeʻuhi ko e tokotaha ko ē ʻoku te maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hoto loto. ʻOsi talamai pē ʻe ia, Mātiu 28 veesi 18. Kuo tuku kiate au e pule kotoa pē ʻi langi pea ʻi māmani. Ke fanongo. ʻOku ʻi ai pē tokolahi ia. Fanongo folofola pē. ʻIkai ke loto ia ke tali. ʻIkai ke loto ke tui. Ko e ʻuhinga ʻeku lave kāinga, ko e fakaʻofa lahi taha ʻa koe mo au, ʻa ē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻEiki. Ko e ʻEiki, ko e kotoa ia ʻo e ʻunivēsi. Ko e tuʻi ko eni ko Tēvita ʻanga e Saame ko eni. Kapau te ke nofo fakalaulauloto ki ai. Ko Tēvita, naʻe pani ia ʻe he ʻOtua, pea fakanofo ko e tuʻi. Pea ke ʻilo e tuʻi, ko ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa ko ē ʻa e fonua. Koloa ʻoku ʻi ai. Mafai ʻoku ʻi ai. Meʻa kotoa pē, hūfanga he fakatapu, ʻo aʻu ki he meʻatokoni lelei taha ʻoku ʻi ai. Ka ke fanongo ki he tuʻi ko eni. Talamai ʻe ia, ko ʻeku tauhi ʻoku ʻia Sihova. ʻIkai ke falala ia ki he lakanga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke falala ia ki he koloa. ʻIkai ke falala ia ki ha faʻahinga meʻa ʻe taha, neongo ʻene mafai ki ai. Talamai ia, ʻikai. Ki hono pani ia ʻe he ʻOtua. Mou ʻilo kāinga, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fakaʻatā ʻe he ʻOtua, pea ʻoku mou ʻalu ai e tokolahi. Kau ai pē ngaahi meʻa ko eni. Pau ke te ʻāʻā. He ʻoku ʻi ai e tokolahi nima ʻaki ʻe he ʻOtua. ʻAnge mafai kia nautolu. Mana. Fai e meʻa fakaofo. Pea aʻu ki he fakamoʻui mahaki. Pea ʻāʻāvea e tokolahi. Pea muimui ai mo e tokolahi. Pea hoko ʻOtua e tokotaha ko ia. Pea aʻu pē ki he tokotaha ʻoku ʻange e mafai. Fai taʻetokanga e tokolahi. Pea ʻafungi e tokolahi. Pea ʻilo lahi e kakai pehē. Pea u fanongo atu pē haʻulu. Kau tala atu e meʻa ko eni. ʻOku ʻuhinga ʻOtua ke tau ʻilo ʻoku mahuʻinga ange ia. Mahuʻinga ange e tokotaha ʻoku ne ʻomi ʻa e meʻaʻofa fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui ʻi he meʻaʻofa ko ē ʻoku tau ʻinasi ai. Pe ʻoku ke fai mana, mahuʻinga ange ʻOtua. Pe ʻoku ke kau fakamoʻui mahaki, mahuʻinga ange ʻOtua. Tau fakaʻamu ia kia tautolu kāinga. Tau sio he ngaahi meʻa pehē ʻo te te faʻoho. Mahuʻinga ange pē ʻOtua. Ko ia naʻa ne ʻomi. Pe ʻoku kau pē ʻa e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ke taki ʻaki kinautolu loto fefeka. Ka ke sio leva ha meʻa fakaofo, ʻuhinga e ʻOtua ke ke sio mata ai ʻi hono ivi mo hono poto, ke ke foki ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke haʻu koe ʻo ʻāʻāvea hē. Ka ke toe talatalanoa ai pē, ka lea tatau ki he tokotaha naʻa ne fai e meʻa mei ʻosi ʻa hoʻo moʻui ʻaki. Ko e ʻOtua, fanongo kia Tēvita. Neongo hono pani ia ʻe he ʻOtua, māʻolunga ange pē ʻOtua ia. ʻIkai ke nofo e fuʻu langilangi ko e tuʻi. Lea lahi e ʻOtua kia tautolu. Fakamālō atu ki he kaunanga ko eni. Koeʻuhi ko e toe fakamanatu mai ʻa e veesi ko eni, ko e kiʻi veesi nounou. Kae ʻosi e toe ivi ena hoto taʻaki e ngaahi moʻoni ʻa e ʻOtua, he ʻikai ke ngata ia. Talamai ko hoku tauhi ʻa Sihova. Ko hai ho tauhi? Hūfanga he fakatapu. Ko ho tangataʻeiki? Ko ho ongo mātuʻa? Ko hoʻo koloa? Talamai ʻe Tēvita, fili ke tonu. Ko e fielau e talamai ʻe he folofola, ko Tēvita, ko hono loto tatau. tatau mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Fāmili mo kāinga, siasi, tau ʻāʻā. Sio ke tonu mo e ʻuhinga ange ʻEiki. Kau ia he meʻa ʻoku fiefia e faʻa lea, fai e taki ki fungavaka ko eni ka matou. Mo ʻalu ki ha feituʻu, ko e kakai ke moʻui, ke nau tali ʻa Sīsū, ʻo afengai mai ki he fungavaka. Toki faʻiteliha pē ia ʻene fili, pe ko fē ʻa e ngoue maʻuiʻui ko ē ʻe maʻu ai ʻene moʻui. Pea ʻalu ki ai. ʻOua te mou toe feingaʻi ke haʻu ki ai. Moʻoni! Ko e kakai naʻe ʻuhinga e ʻOtua maʻana pē ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ko ia pē. Fakaʻosi ko ē kiʻi Saame, ʻo e kiʻi veesi ko eni. Talamai, ko hoku tauhi ʻa Sihova, pea ʻai e lea ko eni, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e ʻuhinga e lea ko eni, tatau pē sino, ʻatamai, mo e laumālie. Lea kotoa ko e ngaahi Saame, ngaahi veesi e Saame naʻe lau ko eni ʻe faifekau. Ko e uho e foʻi veesi ʻuluaki. Pea ko e ʻū koloa ia, fakatefito heʻene fili tonu. Talamai ʻikai pē ke masiva ia. Fanongo ki he veesi ua, talamai ia, ʻe fakatokoto au he toafa. Ko e fakalea ko eni e paaki ko eni Molitoni, ʻe maʻuiʻui pē ia. Ko e toafa, ko e feituʻu ʻo e mate. ʻIkai ke moʻui ai ha meʻa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai. ʻIkai ke ʻi ai ha vai. Ko e ʻuhinga naʻe hanu ai haʻa ʻIsileli. Nau mavahe mei ʻIsipite. Tala ʻe Mōsese, ko e ʻave tautolu ki he toafa ke tāmateʻi ai. Sai ange pē ʻa ʻIsipite mo e kau koane. Mou ʻilo ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻia kita ai e ʻOtua, ʻe ʻi ai e feituʻu te te ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia ki ai. Ko e meʻa naʻe hanu ai haʻa ʻIsileli. Hā e ʻuhinga naʻe fakamavaheʻi nautolu mei ʻIsipite, pea ʻomai ia ʻo ʻave ki he toafa? Ko e ʻave ki he feituʻu ʻo e mate. ʻOku ʻuhinga pē ʻEiki, ko e meʻa ē te tau feʻiloaki ai mo e ʻOtua. Kae hanu e tokolahi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakafepaki ai e tokolahi. Talangataʻa, fānau ki he mātuʻa. Pehē ki he ngaahi fungavaka ni ʻi na, talangataʻa ki heʻenau kau taki. Talangataʻa ki he fonua. Koeʻuhi, ko ʻenau sio e kaungā Kalisitiane, sio nautolu he meʻa feʻunga pē mo honau loto. Ke sio e hanu ko ē ʻa ʻIsileli, pea nau tō atu ki he toafa. Fakamolemole. Tā ko e falemā ʻatā pē fuʻu vavā ia. Laku e mā mei ai, ke sio ki he ʻOtua. Pea moʻoni ia e lea e tokotaha. Tā ko e maka ē ʻosi paipa kotoa he ʻOtua. Pea Mōsese lea ki he maka. Pea Mōsese tā e maka. Haʻu mei ai e vai. ʻA e feituʻu ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe taha ki ai. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻia kita e ʻOtua. Mālō naʻe fuʻu tokotaha. Naʻa na feʻao mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga talamai he veesi 4. Neongo ʻeku ʻalu pē ʻi he teleʻa malu ʻaki ʻa e mate, ʻikai te u manavahē au ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e feohi mo e ʻOtua, ko e tauhi ia, ʻe tauhi au he ʻOtua. ʻIkai ke u ilifia ki he ulofi, ʻikai ke u ilifia ki he laione, ʻikai ke u ilifia ki he honge, pe ko e meʻakai, pe ko e vai. ʻAlu. Ke ʻilo kāinga, ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ʻikai ke fakafisi ha meʻa, tuʻutuʻuni he folofola. ʻIkai ke loi e ʻOtua, tapu e loi he ʻOtua. Ko e hā ʻene meʻa tala mai, ko e meʻa ia ʻe hoko. Ko ʻene sio pē ʻa Tēvita ia. ʻOku ou tui ko e lea lahi ia ʻa e ʻEiki kia tautolu he ʻaho ko eni. Pea ko e tukituki ia ki heʻetau moʻui. Kei fē he ʻaho ni? Ko hai ke fili? Ko hai fika ʻuluaki? Moʻoni e lea ʻa e kau pālangi. Talamai ʻenautolu, ko e ʻOtua ke peseti ʻe 100 pē. Ka 99.9 ia, ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ia. Tapu he ʻOtua ke ʻi ai ha foʻi toti ʻe taha ʻe ʻasi ai he angahala. Pe ko ha meʻa ʻe taha, ko e ʻOtua ka haʻu ki māmani, haʻu peseti ʻe 100. Ke lau ʻa Kolose vahe 2 veesi 9. Talamai ai, ko e ʻofa ko ē ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, faʻo ai kotoa ʻo e ʻOtua ʻo nofo sino. Ke sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, haʻu peseti ʻe 100 pē. Fanongo mai. Ke ʻilo houhau ʻa e ʻOtua, peseti ʻe 100 pē ia. Koeʻuhi naʻa ne fai ʻaki hono ʻosiʻosinga. Pea ʻomi mo e ngaahi toʻutangata mo e toʻutangata ke nau sio mata heʻene ʻofa. Ka ʻikai pē ke houngaʻia e tokolahi ia. Pea tau ʻosi fanongo pē folofola. Ko e ʻuhinga ia ʻe kaungā Kalisitiane ʻoku mahuʻingaʻia he kiʻi veesi ko ē. He tonu ko ē ʻa e fili. Ke sio kia Tēvita. Mate ilifia ʻa ʻIsileli ʻi he fuʻu siana ʻia Kolaiate. Lele atu e kiʻi tamasiʻi ia. Toʻo atu e foʻi maka. Fanongo ki heʻene lea. Haʻu koe mo e heletā, mo e pā, mo e hā. ʻAlu atu au mo e hā? Huafa ʻo Sihova. Tonu ʻene fili. Tonga, ko e tonu moʻoni ʻa e tuku naʻe fai he ʻuluaki fā. Tau tui tatau pē mo e tuʻi ko eni ko Tēvita. Neongo e fakaʻali mai e ngaahi fonua. Talamai fonua ʻoku hau, fonua ʻoku tuʻumālie. Punou e tuʻi ki he kelekele. Ko Tonga ia. ʻIkai ke tuku ki ha fonua hau. ʻIkai ke tuku ki ha fonua koloaʻia. Tuku kiate koe Sihova. Ko ʻetau monūʻiaʻanga. Tolongaʻanga e fonua. Tau kau fakataha mo Tēvita. Ko hotau tauhi, tauhi ʻo Tonga, ko Sihova pē. Neongo ʻi ha taimi ʻoku hangē ʻoku tau tō ki ha fuʻu toafa, mo e ngaahi fuʻu faingataʻa ʻoku feongoʻaki ʻi māmani. Tete ai māmani ko ē. Ko ia ʻoku ʻi he ʻEiki, ʻikai ke manavahē ia. Aʻu ki he mate. ʻIkai ke masiva. He ko e toafa ia ʻoku hū mai he ngaahi ʻaho ko eni. Feituʻu e mate. Pea ʻoku lea ia he ʻaho ko eni. Fakafou ʻe he ʻEiki ʻi hono Laumālie. Ke toe fakamanatu atu he folofola ʻomi siʻi kaunanga ko ē. ʻO ne talamai kia tautolu. Hangē ko e kaveinga ʻo e malanga. Ko Sihova pē. Fāmili, siasi, kāingaʻofa, ko Sihova pē ʻe lato ai ʻetau fiemaʻu kotoa. Ko ia, fakaongo leva, ʻoku lolotonga tukituki e ʻEiki. Ke ke tali ia ki hoʻo moʻui. Talamai toe ʻaonga ha meʻa ia ki he pekia. Ko koe mo au. Ko e faingamālie eni. Tokanga tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki. Folofola, ne ʻomi, fakalotolahiʻi ʻa kitautolu. Tau hokohoko atu ai pē. Tau tau kiate ia ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻetau fononga ʻi taimi. Ko e kole pē ke tau hiva he 548 ʻo e himi. 548 ʻo e himi. Ko au ni ʻi ho matapā ʻoku ou tukituki atu. Toʻo leva kiate au ʻAlā. Toʻo kiate au, toʻo kiate au. Ko e kole fai ʻe he ʻEiki ʻi hono Laumālie. Ko futu ʻeku moʻutalia, tuʻu he matapā ʻi tuʻa. Siʻi Laumālie ongosia, ke u hū pē muʻa, ke u hū pē muʻa. Hausia eni hoku lau, he tuʻu he pō kotoa. Fuoloa ʻa e tuki atu. Kuo fuoloa, kuo fuoloa. Te u lau atu e veesi 3 mo e veesi 4, toki hiva pē ki he veesi 4. ʻO pulutaki ko e hā? Lau foki ko hoʻo ʻofaʻanga. Ko hoʻo taʻetali ʻeku lea, ko e ʻumaʻā, ko e ʻumaʻā. He ko hoʻo kavenga naʻa ku fua, he tuki faʻo he ʻakau. Naʻa ku totongi hoʻo moʻua. Toʻo kiate au, toʻo kiate au. Te u lau atu pē veesi 5, Tau toki hiva fakaʻosi he veesi hono ono. ʻOku ou ʻilo hoʻo tōʻonga, hoʻo fusi pē mo ʻomo, ko e moʻoni ia. ʻOku haʻu mo au ha fuʻu koloa, siʻi ke ke toʻo, siʻi ke ke toʻo. ʻOku ou ʻilo hoʻo mamahi, hoʻo fiu he nofo hopoate. Pea kuo u haʻu ke vetehaʻi, ke tukuange, ke tukuange. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau tui ko e lea ʻoku fai ʻe he Laumālie kiate kimautolu he ʻaho fakakoloa ko eni, fakafou mai hoʻo kaunanga. Ke lea mai, fiemaʻu pē ke mau maʻu kotoa ʻa e ʻAfiona. Fili pē koe taha, ko e meʻa pē ia ʻa mautolu. He ko e kotoa e meʻa mau hohaʻa ki ai ʻi māmani, ʻosi ʻiate koe kotoa pē ia. Fakafetaʻi, tokoni mai ke mau ʻā ʻo ʻilo, ke mau fili ke tonu, ke mau mahuʻinga meʻa ke tonu. Ko e mau maʻu ia ʻe hōifua kakato mai ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ʻoku ke kei tuki ai kia mautolu, kei ʻomi hamau faingamālie. Kuo ofi e ngataʻanga, lahi e ngaahi meʻa fakamoʻoni e folofola ʻe hoko ia. ʻE tokoni mai kia mautolu, fakaava leva homau loto. Tali koe Sīsū ki heʻemau moʻui, ke ke hoko mai pē koe, he ko koe tokotaha pē te ke fetuʻutaki pea mo hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi atu he houa ko eni, tāpuakiʻi ʻaki ia uitou, fānau, fāmili hono kotoa, ʻe ʻOtua Māfimafi, pehē mo siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Pehē ki he ʻEiki Maama, ʻo nautolu tau tonu ai ʻa e faingataʻa kuo hoko. Hokohoko pehē atu ai pē. Tauhi kinautolu, pea pehē mo kimautolu, aʻu ki he ʻaho te ke hoko mai ai, maʻu kimautolu ki hoʻo ʻAfio. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ko ia ʻetau Tamai, feohi maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuʻu maʻu ai pē ia ʻi hotau loto, houa ko eni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo pē punake, ua mai pē hiva māvae, lolotonga ko ia, fai e ngāue, ke fakahāʻele atu ʻa e pekia, fakafetaʻi. ʻOkange ʻa e ʻOtua, ʻEke, ne fai pē ho paʻanga ko meʻa ʻo nofoʻanga, lolotonga pē ʻetau mavae ke mou ō mai, ke mou ō mai ʻi he hala fua pē. Fua pē ke mou ō mai, ke mou ō mai, lolotonga pē ʻetau mavae. ʻOkange ʻa e ʻOtua, ʻEke, ne takaofi ʻa lolotonga pē ʻetau mavae ke mou ō mai, ke mou ō mai ʻi he hala fua pē, fua pē ke mou ō mai, ke mou ō mai, lolotonga pē ʻetau mavae. ʻOkange ʻa e ʻOtua, ʻEke, ne tauhi ʻe ʻAfu, ke puke na ke hinga, lolotonga pē ʻetau mavae. Ke mou ō mai, ke mou ō mai ʻi he hala fua pē, fua pē ke mou ō mai. I'll carry that. Mele, come here. leva ai. Fai ʻaki ʻetau tatau fakaʻosi pea mo e kaunanga ʻa e ʻEiki. Ko e 482 ʻo e himi. Hili ʻa e laʻalaʻā ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻAlo tāmaki ē toki ʻafua, ʻosi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa, hoko ki ʻuta. Hili ʻa e fakahēʻi foki ki ʻapi. Hili ʻa e ilifia ʻa e ʻamanaki. Hili ʻa e loʻimata ʻa e malimali. Hoko ʻa e fiefia ki he mamahi. Molemole, tau hiva he veesi fakaʻosi. Hopo ʻa e maama ē hili poʻuli, mui ʻa e ututaʻu ki he tūtuuʻi. ʻOsi ʻa faʻitokana, toe moʻui, hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Hopo ʻa e maama ē hili poʻuli, mui ʻa e ututaʻu ki he tūtuuʻi. ʻOsi faʻitokana, toe moʻui, hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Ko e tangata kuo fanauʻi he fefine, ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui, ʻoku ʻamate pē kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tukuange ke mau kinga meiate koe, ki homau houa fakamoʻui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie hotau tuofefine kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui, ʻa ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi ʻo pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau ngaahi fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. ʻOku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tuofefine ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kaunanga mo hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi maʻu mo māʻoniʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa ʻi he houa ko eni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu atu ki he tumutumu ʻetau kakato. ʻOtua Māfimafi, langi pea mo māmani. Tulou atu pea mo e kelekele ʻeiki ko Hata Kalaua. Pea pehē ki he kau muʻa fononga. Nau tatoka ʻi he kelekele pea mo e ʻapi tupuʻa ko ē. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu atu ki haʻa matāpule. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki faifekau. ʻI ai e fakatapu ki he kau fāmili. Fāmili ʻo e uitou. Ko e husepāniti, ʻofaʻanga ʻo e pekia. Pea pehē ki he fānau. Fānau fakataha pea mo e pekia ʻo e ʻaho ni. Tapu atu ki he fahu. Pea pehē ki he fāmili kotoa. Sola pea mo Hakulangi. Tau ʻalolo ʻi he kelekele ʻeiki ni. Ka fakaaʻu atu muʻa ha fakamālō. Fakamālō atu kau tangataʻeiki faifekau. Fekau pea mo e ongoongo mālie. Mo e kosipeli ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai ʻaki e fakahekeheka ʻo e fefine ni. Fakamālō atu e lotu. Fakamālō atu ki he houʻeiki. Moutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai. Fakataha pea mo e uitou kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Fakakakato e fakahekeheka siʻetau kaungā fononga ko ē. Tauange pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Fetāpuekina kimoutolu ʻi he maʻu ivi, hoko atu e moʻui. Ta tokanga ki hono fāmili. Fai ai ʻetau pilikimi ongosia ʻoku fai. Ta tau ʻaho. Moʻoifua mālani. Fai fatongia naʻa tau fai. Ko ia mo tau kāinga ko e fakafetaʻi ia. Lava e fefine ni ki hono nofoʻanga. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetafetaʻi pē ʻa e fānau. Ke fai ʻaki ʻemau tatau atu. Ko ena ke meʻa mai he hala ko ena ki he leva te ke ʻalu ai, ke meʻa mai he fononga. Ko ena ʻe meʻa mai he hala ko ē. Ko e leva te ke foki ka ke meʻa mai. Ke maʻu tatau e uitou. Pea mo e fānau. ʻA ia pē hano ʻaonga e hala fononga. Ka tau kamata tuku atu. Ko e lava ʻi hotau fatongia. Tuku muʻa ki he uitou pē ia mo e fānau mo e fanga mokopuna. Fai e otaota pea mo e tātānaki tolo ē. Na otaota he ʻapi. Ka tau fai ʻaki ʻe tautolu ē. Ka ha foki atu ki hono fatongia. Tokanga ke lau e folofola. Tokanga ke lotu. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e ʻī ia. Mālō taʻahine ngāue. Ko haʻu. Ko haʻu pē naʻa faifai kuo ʻosi ka ke hala pea ke toe ʻita mai. Mālō ʻaupito. Malimali ange. ʻI muʻa pē. Haʻu pē moto ko e loi pē kae ʻosi ia. Ko haʻu. Ko haʻu, ko e ke tau. Ine, ō mai. Maki leka. ʻAi pē telefoni. ʻAi ko Sike ma taasi. Vave, vave, faitā.